Пӗлӳ кунӗ вырсарникуна лекнӗрен уява тунтикуна куҫарма йышӑннӑ. Парта хушшине кӑҫал 138 780 ытла ача ларӗ. Вӗсенчен 325-шӗ Етӗрнери ҫӗнӗ шкулта вӗренме тытӑнӗ. Хула кунӗнче кунта ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗ хӑй алӑкӗсене уҫрӗ. Етӗрнере иккӗмӗш сменӑпа текех вӗренмӗҫ. Хула кунӗнче ҫӗнӗ шкул уҫӑлни учительсемшӗн те, ачасемпе ашшӗ-амӑшӗшӗн те кӗтнӗ парне пулчӗ. Парта хушшине кӑҫал кунта 300 ытла вӗренекен ларӗ. Ҫулталӑкра хӑпартнӑ пӗлӳ ҫуртӗнче вӗсене мӗн кирлине пӗтӗмпех туса панӑ. Кабинетсене вӗр ҫӗнӗ техникӑпа тата сӗтел-пуканпа тивӗҫтернӗ. Киввине 2016-мӗш ҫулта авариллӗ тесе хупма йышӑннӑ. Унтанпа ачасем икӗ сменӑпа виҫҫӗмӗш шкулта пӗлӳ илнӗ. Ҫӗннине 2018-мӗш ҫулта тума тытӑннӑ. Хулара пурӑнакансем кун пек кӗске вӑхӑтра ӑна хута ярассине ӗненсе те пӗтереймен. Хӗлле, кӗркунне, ҫуркунне пуҫламӑшӗнче ачасен киле тӗттӗмре каймаллаччӗ. Амӑшсем те, ашшӗсем те шухӑшлатчӗҫ, мӗнле ача киле ҫитет тесе. Халӗ, паллах, питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн ку ҫутӑ, илемлӗ, хитре шкулта пурте пӗрремӗш сменӑра вӗренетпӗр. Лайӑх пулать. Иван Моторин ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Етӗрнере пулнӑ май хулан сӑн-сӑпачӗ куҫ умӗнче улшӑнса пынине палӑртрӗ. Ҫакӑ вырӑнта пурӑнакансен тӑрӑшулӑхӗнчен чылай килет. Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнипе историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртмелли конкурса хутшӑнса кӑҫал вӗсем 40 миллион тенкӗ выляса илнӗ. Ку нухрата хулара пурӑнакансен сӗнӗвӗсене шута илсе Етӗрнери тӗп урама йӗркелеме ярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.